Já, við erum hérna með sigurvegarinn í hálfumarathóni, í haustmarathóni, félagsmarathónhlaupara. Hvernig hérna, á hvaða tíma varstu? Herri, klukka hjá mér sagði 1:15:31. Já. Sem hérna bæting hjá mér mínútu frá því 2010 eða eitthvað. Þannig að ég mjög sáttur og þetta tveggja mínúta bæting frá því í Reykjavík núna fyrir nokkru vikum. Ok, frábært. Hvernig voru svona aðstæðurnar í dag? Þær voru reyndar bara mjög góðar. Það hérna svolítið kalt í byrjun en og smá vindur svona hér og þar á köflum á brautinni en annars var hann bara mjög góð. Þetta var bara, já, bara mjög góð dagur til að hlaupa hálft allan. Ég sá að hérna þið Björn Margeirs voruð harðir í keppni hérna út frá. Þú er farið fram úr honum einhvers staðar á brautinni? Já, ég fór fram úr honum á drykkjastöðinu við Nauthól á leiðinni út eftir. Þannig að ég beið nú alltaf eftir að hann kæmi baki á mér, en það hann miklu betur hlaupar en ég, en þetta fór svona í dag allan, ég mjög glaður. Hérna, hvernig með æfingar svona í sumar, hefur verið að fókusera eitthvað fyrir eitthvað stórt eða hvernig staðan á því? Í sumar var ég meira minna að einbytta mér að hálfmarathónu í Reykjavík og æfingarnar voru mikið til bara mjög hraðaæfingar og svo tempoæfingar, langar tempoæfingar á hálfmarathón hraða og það bara skila sínu sko. Þannig að ég er ekki að taka mikið magn endilega, kannski þau farið upp í 80 km í viku en ég er að taka bara gæðaæfingar í staðinn. Hérna, hvað með framhaldi? Hérna, ertu eitthvað marathón í vor eða hvað er planið? Það er ekkit ákveðið. Það voru einhverjir hérna að reyna að fá mig í Rotterdam í vor en hérna ég ekki búin að festa mig á neitt svoleiðis. En það væri gaman að taka eitt gott vorthón, kannski Rotterdam, París eitthvað og vera komin svo í góðan gír fyrir sumarið aftur. Já, ég meina þú ert allavega alltaf í fremstu sætum í þessum hlaupum þannig að þú heldur þig vel í formi allavega. Já, þetta er bara, maður yndi og þetta er bara, gefur svo mikla lífs, hann mikið að hreyfa sér svona mikið, það er bara aðeinslegt og það, ég verð að hafa eitthvað að keppa, ég veist, ekki endalega gaman út að hlaupa, bara gera ekki neitt, sko, það verður að tilgangu með æfingunni, það verður eiginlega að vera þannig, maður að vita hvað maður hefur að gera og hverju hann á að skila. Markmiðið sem satt í forgang? Já, þá kemur hitt bara með hreyfingin og gleðin og allt saman. Frábært, flott lokaorð, takk fyrir þetta Þorvaldur. Takk fyrir það.